Accroche. Un parcours en 24 secondes 18 pour Timothée, sans faute bien sûr. Et nous avons donc au départ le dossard numéro 29. Il s'agit de Zoé Delru sur Honfleur. Yes. Donc attention pour cette épreuve, 17 ans. Nous avons Thomas qui a 2 poneys pour cette épreuve. Avec le dossard